Jel ste umorni? Ko jeste? Ništa. Gdje smo došli? Kažu ljudi, dođeš mlada do stara. Da. Odeš mlad. Dođeš stara, odeš mlada.
Maši, Ana. Maši. Ajde. Ajde, Aleksandre. Maši. Sve sam snimila. Ti Maši. Da. 5 minuta. Maši. Još jedna pesma koju nikad niste čuli do sad i završavamo.
sebe dam, a ti da me pogledaš. Ma dobro znam, taj te pogled osvaja, a jako ja uvijek malo pretjeram. Ma dobro znam, koja ti je namjera, ako sam te pogleda i javiš se tebi kad svane dan. A šta sam znao ja, to nije bio plan, da bit ćeš moja stvar. Ja volim kad si tu, kad si pomalo moja, ja volim kad si sa mnom krenuo, ja volim kad ideš svoje svoje, ja volim kad si tu, ja volim kad si tu, jer kako nema, za svaku moju pjesmu ostaje tvoja, pa neka ostane jedina želja, da se budeš tu. Ako šaljem ti poruku brenda i javiš mi se tek kad svane dan. A šta sam znao ja,